Yaş yüregim çapalana, qafesteki quşçıq kibi. Ağlay-ağlay yaşamaqtan, küle-küle ölsem güzel, Açılıp da taptalmaqtan, açılmayıp solsam güzel. Gross degen şeerge, lagerge alıp keteler. Sutkada on yedi, on sekiz saat çalıştırtalar olarnı. Özü de apayını başqa yerge, aqayını başqa yerge alıp keteler. Eger pek yahşı çalışsalar, bir türlü bir mini olmasa işinde, soñ aftada bir kere apay-aqayğa körüşmege izin bere ekenler. Ana, böyle etip, 45 senesinece şu Gross şeerinde ola. Umumen, Amet Mefayev qırımtatar edebiyatına salmaqlı isse qoşqan özüniñ icadınnen böyle bir acayip şair edi. Özü de pek güzel insan edi, icadı da onıñ bütün vaqıt böyle oquyıcılarnıñ diqqatını celp etip tura edi. Sımarış kontsertlerine onıñ anda bir qırqqa yaqın yırı bar edi. Mına, Ablâz ağa aytıp keçti, ne qadar insan yırladı, Sabriye Recepovadan başlap, Ediye Topçı, Osman Asanov ve başqaları. Ve onı yırlarına, onı sözlerine pek çoq bizim bestekârlarımız yır yazdı. Olarnıñ arasında Sabir Babayev degen özbek bestekârı da bar. Kel otur tizime, qan menim sözüme, Men seni unutmam, sevgili güzel.